huriata alani nang tumon nami ma ya na kota na Pusubulong kamu perkusi nami Gabe maka ya kamu ma kondang panamonomoni gabe maka kasih lorong ya, di belakang kasih lorong ya. Ya. Iya, jadi Shalom Jalahoras ma tuamang dodainang. Horas. Ya, jadi ngarohami di sana mang akan naposo muna, akan naposo bulung di Huriata, Huria Kristen, Bata Protestan, Resort Kupang. Nah di jalonon kami mangalian hurang lobi berkat na nunga di leo tuhami aka naposo na nunga dapotan karejo somonipe aka hami namar sikola somonipe tu selaluhna aka naposo bulung. Jadi pido kami ma tangyang sian amang do dainang kami sude na dong di son kami naposo na sikola dope kami naposo na nunga karejo ale dang dapotan jodoh kami akan naposo na nunga karejo dohot na nunga dapotan jodoh asasay di pasu-pasu di bata kami ma naposo munaon. Jadi tuamu amang permual pergus. Kami
muna. Gabe. Marata mi tuamu songon raja parhatai. Gabe matauli. Mula do songot godang marujung do ninna songot tali. Atong damang permol pargosi. Gabe. Beda mo majo godang mulai. Gabe bang gabe. Ate madamang permol pargosi. Naunya. Jalan nga benda manggodang mulai. Hututung matolong usarbut mariang-riang. Betul. Jalo napura napura parsat tabiang. Gabe. Tahun dua tahun ujung na jari-jari. Jari-jari 10 masih gajangi. Rohani disorakan apa sobulu. Huria Kristen Bata Protestan Resort Bupa. Jumolo marsat tabi. Sat tabi tu ama rajai. Sat tabi tu nang sori pada. Tarlumobi ma sat tabi tu debata kuata Yesus Kristus. Atau damang permol pargosi. Lain damang maju godang parsat tabian nami. Gabe bang gabe. Iya, nunga baik damang godang parsat tabian nami sonari pe di dohami matu damang neng mangliat mahamian karena posomuna di jolonon amang atong damang permol pargosi baik damang majo godang liati. Gabe salah.
matu damang permual pergosi. Mulyate matu damang jalan nunga peh damang godang liat-liati. Tokin awang pargol jadi alangnya jong bisa nak kaya nak kota Nabu Sobulung kamang ini. Jadi laporan di kedua lalu bi siap target naung tercapai. Grabe sa oras. Jadi naung secara detail pabon di kedua dan berita. Jadi akan Nabu Sobulung tahu mulai nak paling lalu jana sidate. Para dihon narekot sudi boy uli lota alani lahu mangulupulo pinita anon tua kaya na kota man ulupulo pi ate ada pula ro panitia macalo ate jadi uli baik kamu tortor muna jala senyum hamu terus satu lah sini kalau ada senyum ditarik oleh itu syarat nate lagi jalo hamu mah kodang muna ro maita mangulupulo pi buanon nasida main non mana natude man penon nasida lomo nasida utip Ya, mulyate matu damang pandita nami don amang dan dodainang tu sude aka berkat-berkat na dilem hamuna tuhami anon. Amang permol pergosi. Grabe magabi. Neng Roma aka na terus nami mamasu-masuk kami aka naposona. Atong damang permol pergosi. Grabe. Baik damang majogot dang na posoy. Grabe grabe.
Cek, cek. Pasatan dari. Iya, boleh tema tu amang dot inang nami tu salut aka berkat-berkat nanu ngadile tu hami akan apa somuna hami neng marin pas dope di jolonon naman satawi ma tu amang dot nang asa marin pas sami di sor amang perwal pergosi Gaya mah gabe. neng marin pas dope hami di sor akan apa somuna amang atau beda mau maju kot beda Tunggu balik share. ah beda mau naubar tu sih. Ya, dulu ketua. Tunggu balik share.
Fajar nanti dikumpul uangnya sama saya ya. Iya. Ya, cukup. Oke, jadi Bapak udah sahajatannya. Alamak. Amang permohon pergosi. Gabe. Mau lihat jalan oras mah tuamu. Ada mah jalan nungga. Macet. Cek. Ya asa nauli na dinggan mah tuhami saludna kana poson adong dison amang inang. Asa dinggan sudah perdalanan ning ngulu-nguluon kami akan nabusumuna atong damang permohon pergosi. Gabe. Beda mang majungon da asa tani. Las padungu damang ma tu sitio tio. Gabe. Beda mang ma. Gabe. Mau lihat Mulai. foto